DFTV Tunda Juhudi. Ndasukora mtanchuti bakunze ibiganiro kuri DFTV mukamuri kumwe na Dinye Delicia atuno munsi remeze gute uno munsi novuga ati twatanguye umunsi mukuru w'amavuko wa DJ Fanny aka Akili Kubwa uno munsi rero umunsi mukuru twawuhimbarije mu ntara ya Cibitoki rero twagiye gufasha babana gusanga bashobora kuba bafise ubumenyi bakiga ariko badafise ubushobozi bwo kwigurira amakaye rero uno munsi nyamurangwa niwe yagiye guhera umunsi mukuru w'amavuko bon novuga ati ni ibintu bimeze neza nkuko muri ko murabibona abana ni benshi bamwakiranye ugweze bamweretse urukundo so reka ndamwegere nyamurangwa Fanny aka DJ Fanny ari Akili Kubwa ashoye kumbwira ukuntu yiva muno mwanya You're not a friend but a love. Won't do tiro against you, you must star. I wish you to live along like the sun. But say you complain cause you got all that I need for the man. Fanny would have been a rich and unconditional. Nako samane no ni kudify. Ndagu wigi shiri Bugira mbegu no musi Nifanye nini Fanny Sema dotelo mini mtuma wako Waka mama Urembo wako kama ua Totoro Fanny Oh Happy birthday to you Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you. Nasikuelewe wewe historia. Yeah. Go left, go right. Feel safe. Happy birthday by you. Yeah. Go left, go right. Yeah. Feel safe. umunsi umwe gusa aho igenekerezo ya 2023 kwezi k'umunani umunsi urindira ngishika n'abatari bake mu bakunzi ba DFTV n'abakunzi ba DJ Fanny sanze rongoye televiziyo mumenyereye mutubona ko niho uno munsi Isabukuru Ryiwe isa yatanguye itanguzwa n'igikorwa cya Kigoro nkuko mubibona aha turi kumwe n'abana batari bake turi mu ntara ya Cibitoke aho muvyeyi wasanze avuka yavuze ati kuri uyu munsi w'isabukuru ni vyiza ko nishikira ku kivi nkaraba ko abana hamwe na turuzogi hamwe mutama ya turuzogi uko abana bameze ndabe ko muri bike Imana yoba yarampaye muri uyu mwaka nshobora gusangira nabo aho muri ko murabibona twagerageje kubashika ko kugira tubashikirize tuganuke twamakaye nabo bashobore kuzogira ico bazovamwa muri kazoza mbere bazofasha naho bavuye nkuko mubibona rero twamaze gushika ku kivi yamaze kwitegura kwikazanura Isabukuru yatanguye nkuko mubibona aha rero turi ni mu Cibitoke ndi kumwe na DJ Fanny. DJ Fanny n'amahoro. Imbetse. Witegure gute iki gikorwa? Ndaryohewe kubera Imana isubiye kandi kinyongera uwundi mwaka. Ego. Isabukuru nziza in advance ndazi ntiharagera ariko jereka ndabikubwire. No musatati joro. Ubu ndibaza umuvyeyi nkaya mango ariko arahura nibitoroshe ariko kugira haboneka umuntu w'intwari. Mama kandi n'umufanzi wa DFTV ahari hose ndamubwiye merci. Mfite byinshi namubwira mugabo kuri umwe yakamvuge merci. Nakanyamuneza rero ntangere aho twagerageje guhura n'abantu batari bake mukanya nibaza ko muca mukurikirana uko igikorwa kiriko kiragenda team yose ya DFTV twibereye ku kivi nkuko mama muzi ni Tunda Juhudi kugira turabe ico dushobora gufashisha bano bana bakiri bato nabo ejo canke ejo bagisoza kwicitako gumana nacu ni umwanya muto cyane. Happy birthday to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you. Nasikuelewe wewe historia. Yeah. Go left, go right. Feel safe. Wait.
ikomeye. Yeah, go left, go right. Yeah, feel safe. Everybody they shady. Zawadi ya dunia, nikipeleke kuzawadi kitafikia. Uzuri wako hadi kujisikia. Unabariki usinipatia. Asante familia, baba mama jamaa wanakulia. Leo najivunia uwepo wako ishi miaka 100. Tunasubiria kitambo, siku imewadia. Siku nishuma kumulikia, hata maji nitakumwagia. Tunasubiria kitambo, leo siku imewadia. Siku nishuma kumulikia, hata maji nitakumwagia. Agiza ndalipa, wala sina shaka nitakupost. Malikia wewe, tulichoiza na wako kama macho, urembo wako kama uwasho. Zawadi ya dunia, nikipeleke kuzawadi kikafikia. Uzuri wako hadi kujisikia. Unabariki usinipatia. Asante familia, baba mama jamaa wanakulia. Leo najivunia uwepo wako ishi miaka 100. Tunasubiria kitambo, leo siku imewadia. Siku nishuma kumulikia, hata maji nitakumwagia. Tungesubiria kitambo, leo siku imewadia. Siku mishumo kumulikia, hata maji nitakumwagia. Agiza ndalipa, wala sina shaka nitakupost. Malikia wewe, tuliyechumezaliwa na waka mama, urembo wako kama uwasho. Fanny, nk'uko mubona DJ Fanny akili kubwa no musi navuga ati umunsi mwiza kuri we, navuga ati ibirori ni biracabandanya. Rero nk'uko bon jasanze ari kumwe na timu yiwe, bon bari timpira urabona ukuntu bashajije cyane. Mana mbemere ubuje wa reka mbere kwa boss kwa cash madam ndakuramukije Mina. Anje ndabaramukije ni sawa. Mengo ufite itiro nibi Ndarusha. Sorry ariko uraberewe by the way na Tudasi twambaye impirisi. Turatesa hariho uwo bita Hawa baby. Amakuru yawe Ni meza. ndamutse abakunzi ba DFTV. Ndabaramukije namwe. Konye Ego. okay Mama Mbuta. Ngambu. Hello guys. Hello mwamwonye Mama Mbuta wo muri team Pilau. Uno musire ureo ndashikiriwe rero nyakubahwa murabona. Navyo nzibo handitseko ngo happy birthday. So bamwita ngo BD girl. So kandamuha kanya shokora. Ndabaramukije mwese mukurikirana DFTV. Ni Isabukuru Ryiwe y'amavuko.
nkuko kenshi nkunda kubigira buri mwaka ndakunda kujya kurisangira n'abana batonya ego mwaka uheze twaratekereje ifungwa turasangira ino musi nifuje kubazanira ibikoresho by'ishuri kugira baze bige haze bavamo bamenyesha amakuru nkanje have babaganga bakora muri Amerika ego amagikuru ndashimiye mwese mukunda kumfata mu mugongo kenshi ndashimiye n'abafashije kino gikorwa team Pilawo abaturi kumwe merci nyinshi cyane zibashikire abana babaserukiye harimo nabandi ndashimiye Njiwa ndashimiye Gabriel Chuma ndashimiye Noah ndashimiye Ding Dunga ndashimiye benshi bafashije Idol Dodo bagenzi ni benshi sinabadondaganda bashoboye n'Uganda bashimiye by'umuhariko hama je kuri jewe isabukuru ya y'amavuko bari umunsi ukomeye kuri jewe kuko niyo mba ndiko ndaraba ibikorwa nakoze mwaka uheze nivyo ntanguye ubu rero navuga ko ntanguye umwaka mushasha nibaza yuko ibikorwa bisiwe kandi kuba bishasha byinshi ndashimiye timu yanje ndabona ko bayikiraga pira baryohewe nkuko muzi DFTV ni team ndamshimiye Delicia ndashimiye mwese mwadukurikiranye ndashimiye n'abana bari ngako nabaje gutora agashimwe kanje sijana ni benshi ndabakunda cyane ndashimiye Logic Jamal wa director thanks nice Urabona nubwo ati akanyamuneza ni kenshi ariko sinogana nta mubajije kiki kubabwira yuko ejo rero ni kuri Pirogue usiku wa DJ Fanny is gonna be fire moto sana mwe bavyumvise jewe rero muzatongere vuga ngo ndi paratura CEO niwe yabivuze gonna be fire so duhuriye kuri Pirogue ejo isaha 10 z'umugoroba kugira ngo tubandanye bino birori nkuko mubona yuko twabitanguye bien rero tuze tubiheze tumerewe neza abana ari mu murimbire isabukuru nziza umego ntimubitahura twatangukuru nziza isabukuru nziza isabukuru nziza Fanny isabukuru nziza Happy birthday to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you. Nasikolewe we historia, yeah. Go left. Happy birthday to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you, to you. Nasikolewe we historia, yeah. Go left. Happy birthday to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you. ndasuye kubaramutsa kandi inshuti bakunze ibiganiro kuri DFTV mukaba mwari kumwe na Delicia aho twari mu ntara ya Cibitoki bon navuga ati twaryohewe abakurikiranye kino kiganiro nze ko mwaryohewe abatarakora subscribe mu bikore kuko navuga ati ni ibintu bimeze neza cyane hanyuma nongera ndabibutsa ati ejo isaha 10 z'umugoroba duhure kuri Pirogue guys abantu mutaragira subscribe muzohomba tuza turi live kuri DFTV 257 hama rero je bon dibaza yuko ntabyinshi novuga mwabonye yuko ibintu byagenze neza abana bishimye bamuririmbiye DJ Fanny nanje narimwo hama ndabashimiye mwese mugerageza gukurikirana bino biganiro muduhana courage mukishira ama commentaire na ama like muhereza link abantu kugira ngo baryoherwe n'ibiganiro bya DFTV ndabakunda cyane mwe kumwe na Delicia behind the camera Logic Jamal nice bye